A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. So yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, se weic Tin-Hungh nyei en oc bun mbuo Iu-Mienh maaih Iu-Mienh dienx taaih. Maiv gunv mbuo leih go doic, mv duqv buangh doic, hmien doix hmien, maaih koiv maaih mbong nqaeqv jienv oc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Maiv haaix nyungc haih laanh jienv bun mbuo maiv duqv jiu tong doic. Maiv haaix nyungc haih laanh jienv bun mbuo maiv haih laanh ceix laanh nyei sienx fim. Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh maaih dienx taaih, dienx taaih bun mbuo haih duqv jiu tong, yaac bun mbuo duqv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux kuv fienx nyei jauv, aengx bun mbuo duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh hnamv mienh hnangv haaix orqc. Yiem naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, yie Jiem En Fin-Saeng se weic Tin-Hungh nyei en orqc, maiv nqemh yie duqv maaih qangx caux mbuo jiu tong yiem naaiv dienx taaih, yaac duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, weic bun mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih ndau wuov hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv orqc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix yaac benx Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo Iu-Mienh oc. Weic naaiv yaac jangx taux mbuo Iu-Mienh dongh maaih camv nyei maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx orqc, bun mbuo koi hnyouv, koi mbuo nyei ndau wuov m'normh muangx Ziouv nyei kuv fienx, muangx gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv dungx zuov, mv dungx ngaih, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu orqc. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc, se benx longx haic nyei za'eix dongh bun mbuo haih duqv biaux ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, haih ndutv mbuo nyei zuiz, duqv bungx nqoi yiem Saadaan, yiem zuiz nyei jauv, liepc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se muangx yaac sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih daaih buangh doic oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo maiv gunv lungh ndorm fai lungh muonz fai orqc, fai mbuo zoux gong duqv kungx fai mv duqv kungx, mbuo koi jienv mbuo nyei dienx taaih. Liuz mbuo lomh nzoih daaih muangx gaax Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei ndau wuov kuv fienx se hnangv haaix. Mbuo muangx nyei ziangh hoc bun mbuo koi mbuo nyei hnyouv zipv yaac zaangh Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc mbuo sienx gorngv Ging-Sou nyei waac se benx mbuo nyei lingh wuonh nyei hnaangx, bun mbuo haih hlo faaux, bun mbuo nyei sienx fim haih henv. Mbuo nyei sienx fim henv, mbuo yaac haih ndau wuov souv duqv wuonv, yaac aengx haih tengx duqv ganh dauh zeiz nyei saah. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv henv yiem sienx fim, mbuo yaac maiv haih tengx ganh dauh. Mbuo ganh nyei sienx fim yaac mau njiec, yaac haih tuix bouc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc maaih ziangh hoc hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, maaih ziangh hoc duqv gapv doic jiu tong. Yaac fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo yaac mv zeiz maaih ziangh hoc duqv gapv doic, duqv maaih qangx gapv zunv. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo maaih dienx taaih se hnoi-hnoi mv duqv gapv zunv caux jiu-baang doic, mv baac mbuo hnoi-hnoi haih duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, hnoi-hnoi haih duqv muangx haiz Ging-Sou nyei waac yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Naaiv se benx longx haic nyei za'eix, dongh Tin-Hungh korv-lienh orqc, bun mbuo Iu-Mienh maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih. Weic naaiv yaac tov Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv longc naaiv dienx taaih ceix mbuo nyei sienx fim orqc, yietc hnoi yietc hnoi nyei. Weic naaiv doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo hoqc hiuv taux ndau wuov Ziouv Yesu nyei waac-beiv orqc. Ninh nor mbuo mv caax mbuo duqv hoqc hiuv daaih camv norm waac-beiv. Mv baac norm-norm waac-beiv yaac maaih lamh longc yaac maaih eix leiz orqc, weic njaaux taux mbuo nyei maengc. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, se oix gorngv taux borngz mungz nyei waac-beiv orqc. Borngz mungz nyei waac-beiv yiem Matv^taai Sou 13 zaang 47 mingh taux 50 yiemc orqc. Matv^taai Sou 13 zaang 47 mingh taux 50 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou nor, gunv koi Ging-Sou daaih lomh nzoih caux jienv doqc orqc. Mv baac se gorngv maiv maaih yaac mv benx hnyouv oc, mienh muoz-doic aac, koi mbuo nyei hnyouv liuz zaangh mbuo Ging-Sou nyei waac. Matv^taai Sou 13 zaang 47 taux 50 yiemc orqc, bun mbuo lomh nzoih doqc orqc. Mv benx haaix nyungc, se gorngv maiv haih doqc nzaangc yaac lomh nzoih longc hnyouv muangx. Se gorngv haih doqc nor, gunv doqc mingh orqc, ei jienv Ging-Sou nyei waac doqc jienv mingh. Weic zuqc mbuo doqc Ging-Sou mbuo aengx haiz mbuo ganh doqc nyei waac aengx duqv hoqc hiuv camv faaux orqc. Matv^taai Sou 13 zaang 47 mingh taux 50 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, yaac beiv mungz borngz njiec koiv guaatv nyungc-nyungc mbiauz. Mbiauz buangv mungz, borngz mbiauz nyei mienh tor cuotv wuov mbienx mingh. Ninh mbuo ziouc zueiz jienv ginv longx nyei dapv tongv, maiv benx wuov deix ziouc guaengx guangc. Baamh gen nyei setv mueiz yaac hnangv naaiv nor. Tin-Hungh nyei fin-mienh oix daaih zorqv waaic nyei mienh caux zoux horpc Tin-Hungh wuov deix bun nqoi. Waaic nyei zorqv bieqc domh douh-nzauc gu'nyuoz, bun ninh mbuo yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, haih goiv yienc yie mbuo nyei hnyouv, haih bun yie mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, haih bun yie mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv yaac juangc maengc ziangh. Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh bun Singx Lingh tengx korv-lienh porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac haih zaangh jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, haih dorh daaih longc yiem yie mbuo zoux cuotv nyei sic, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, dongh yie mbuo hoqc hiuv yiem ih hnoi naaiv. Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov korv-lienh bun yie haih gorngv nzengc Ging-Sou nyei waac, haih gorngv nzengc joux-joux dongh Tin-Hungh oix gorngv njaaux yie mbuo mienh, dongh Tin-Hungh oix longc weic ceix yie mbuo nyei sienx fim. Mv dungx bun haaix nyungc haih torngv zuqc Ging-Sou nyei waac. Tov meih ganh korv-lienh. Tov meih nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem meih nyei waac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, haih mengh baeqc, yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo lingh wuonh sienx fim haih henv faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv, bun maiv sienx nyei muangx haiz meih nyei waac, haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haih nyiemc zuiz sienx kaux meih Ziouv Yesu. Ziouv aac, weic zuqc meih oix mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov meih ganh korv-lienh yie mbuo yiem ih hnoi naaiv. Laengz zingh meih oc. Tov meih dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei oc, maaih i ziex yiemc hnangv. Mv baac ninh nyei eix leiz za'gengh longx haic nyei, gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi, fai Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, fai Tin-Hungh nyei guoqv se hnangv haaix. Yesu longc naaiv norm waac-beiv aengx gorngv taux borngz mungz nyei waac-beiv. Zeiz aqv. Yesu longc borngz mungz nyei hnamv daaih mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv borngz mungz nyei jauv. Maaih mienh muoz-doic haaix dauh borngz jiex mungz nyei fai? O, zeiz aqv orqc. Hnamv daaih da'baav borngz duqv liouc nyei. Yie ganh nor maiv haih borngz mungz orqc. Naaiv borngz mungz zorqv mv duqv mbiauz aqv. Orqc, yie hnamv daaih mbuo mienh da'baav za'gengh borngz mungz liouc nyei. Yie ganh maaih nziaauc doic buatc ninh mbuo borngz mungz yaac buatc borngz duqv hec nyei orqc. Borngz njiec mingh guaatv daaih zorqv jienv mbiauz camv nyei, mv baac mbuo borngz hnangv nor, zoi njiec mingh mbiauz dingx laaih nzengc, baeng faaux daaih mv duqv yietc dauh mbiauz. Haiz guv jatv nyei zeiz aqv. Yesu longc borngz mungz nyei waac-beiv weic beiv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, taux Tin-Hungh nyei guoqv. Weic naaiv yie hnamv daaih weic borngz mungz nyei mienh naaiv, ninh mbuo haih hungh hec bieqc hnyouv, hungh hec bieqc hnyouv haic. Mv baac weic mbuo ni, mbuo haaix nor haih bieqc hnyouv taux naaiv? Weic haaix diuc Yesu longc naaiv nyei waac-beiv weic gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh nyei guoqv? Yesu gorngv waac-beiv, ninh gorngv borngz mungz nyei waac-beiv, ninh mbuo borngz nyei ziangh hoc hnangv nor, mbiauz buangv mungz nzengc zeiz haaix. Ninh mbuo tor jienv ndau wuov mungz faaux daaih nyei ziangh hoc, naaic duqv nzengc ndau wuov mbiauz. Maaih ziex nyungc mbiauz, yaac maaih mv daan mbiauz, aengx maaih la'fapv zeiz haaix. Aengx maaih benx nyei ga'longc ga'naaiv, mv benx nyei ga'naaiv, la'fapv haaix nyungc zaa haaix nyungc maaih nzoih, biaav la'fapv ndiangx-normh maaih zeiz haaix. Wuom-baamc yaac maaih, mv baac tor jienv faaux daaih ndaangc, tor jienv faaux ndaangc. Liuz borngz mungz nyei mienh ninh zueiz jienv ginv longx nyei dapv tongv, ginv dongh longx nyei dapv tongv. Mv baac mv benx nyei wuov deix nor, ginv daaih zoix guangc zoix guangc, guaengx guangc. Yesu longc naaiv norm waac-beiv gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, gorngv taux baamh gen setv mueiz nyei ziangh hoc, se hnangv naaiv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi se dongh naaiv aqv. Taux setv mueiz, dongh mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen se gorngv mbuo maiv haih sienx kaux Yesu, se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv Yesu nor, taux setv mueiz nyei hnoi nyei ziangh hoc nor, mbuo oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ei jienv mbuo zoux nyei jauv dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo maiv sienx nyei mienh, taux setv mueiz nyei hnoi, hnangv Ging-Sou gorngv, se oix zuqc guaengx guangc, se mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, mv duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Mv baac gorngv sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh se benx longx nyei mbiauz. Weic naaiv zoux horpc Tin-Hungh nyei wuov deix oix zuqc ginv daaih yiem Tin-Hungh wuov. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih se benx dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh oix mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh nyei kuv fienx duqv zunh njiec daaih naaiv baamh gen lungh ndiev ziex cin hnyangx. Maaih ziex dauh bieqc daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv se longx haic aqv, weic zuqc mbuo ginv daaih sienx kaux ninh. Tin-Hungh ginv mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh wuov. Baamh gen nyei setv mueiz oix taux. Weic naaiv Tin-Hungh nyei guoqv se weic dauh dauh zeiz haac. Tin-dorngh dongh Tin-Hungh zeix daaih se weic mouz laanh mienh hnangv naaiv norm waac-beiv gorngv, borngz mungz njiec, mungz guaatv zuqc nyungc-nyungc mbiauz. Eix leiz tin-dorngh Tin-Hungh zeix daaih weic bun mbuo mouz laanh mienh, maiv gunv benx Yiutai, benx mbuo Iu-Mienh, benx Janx, benx Janx-Faalaang fai Janx-Yangh Yinh, Janx-Zei Guoqv, Janx-Kaeqv, haaix nyungc fingx mienh mv baac duqv se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx sienx kaux meih Ziouv Yesu nor, tin-dorngh Tin-Hungh yaac mbenc daaih weic ninh mbuo. Mv baac mbuo duqv hoqc hiuv yietc nyungc yiem naaiv se hnangv haaix nor. Mv baac mv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc tin-dorngh. Mv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mv zeiz dauh dauh dongh bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei ziangh maengc zeiz haac. Ging-Sou gorngv borngz mungz njiec mv baac guaatv faaux daaih. Borngz mungz njiec liuz, guaatv jienv faaux daaih, siou faaux daaih. Hnangv nor, maaih deix longc maiv duqv, mv baac longc duqv wuov tapv tongv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang se Tin-Hungh liepc daaih. Tin-Hungh liepc jiu-baang yiem naaiv baamh gen weic bun dauh dauh bieqc daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Yiem jiu-baang ninh mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei ndo wuov zien leiz, haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz dauh dauh dongh za'gengh a'hneiv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz fai maiv gaengh sienx nyei mienh muoz haih bieqc hnyouv gorngv, longc jienv haic nyei se Tin-Hungh oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, oix bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh caux ninh yietc liuz yiem. Mv baac mbuo ganh oix zuqc bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei hnyouv koi mbuo hnyouv bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc gorngv, maaih ziangh hoc zuiz-mienh oix zuqc dingc zuiz. Ging-Sou setv mueiz Yesu gorngv, baamh gen nyei setv mueiz yaac hnangv naaiv nor, Tin-Hungh nyei fin-mienh oix hnangv haaix nor? Oix daaih zorqv waaic nyei mienh caux zoux horpc Tin-Hungh nyei wuov deix bun nqoi. Bun cing gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen maaih norm hnoi oix setv mueiz. Taux setv mueiz nyei hnoi wuov hnoi benx gamh nziex haic nyei hnoi. Taux setv mueiz nyei hnoi wuov hnoi se maiv maaih ziangh hoc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh aqv. Taux ziangh hoc setv mueiz nyei hnoi se maiv maaih ziangh hoc dongh bun mbuo haih nyiemc zuiz nzuonx lorz Tin-Hungh weic zuqc ziangh hoc nzengc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo piatv jiex cie nyei fai? Yie jangx zuqc orqc, maaih nzunc ndo wuov cie, cie ndaauv naaic orqc, รถเมล์ yaac duqv nyei orqc. ndau wuov dingc jienv oix cuotv nyei ziangh hoc. Dingc jienv ziangh hoc oc, gorngv orv, meih nyei ziangh hoc cuotv nduoh norm, nduoh norm nziouv nyei naaic oc, sie cuotv aqv. Weic naaiv meih oix zuqc daaih taux ndaangc nduoh norm naaic, meih oix zuqc daaih taux yiem wuov zuov fai faaux cie ndaangc nduoh norm. Yietv nduoh norm jiex liuz, cie ndaauv ninh cuotv aqv, ninh mv zuov oc. Mbuo maaiz ziangx mbuo hiuv duqv. Mv baac hnangv nor, mbuo daaih maaih wuov maaih naaiv nyauv, taux ziangh hoc gorngv nduoh norm, dongh ninh mbuo dingc ziangx nyei ziangh hoc, daaih zoux maiv hingh nor, hnangv nor, taux wuov mbuo daaih taux nduoh norm biaa buon fai 10 buon, cie ninh cuotv mi'aqv, piatv ziangh hoc mi'aqv. Zeiz aqv, piatv ziangh hoc mi'aqv. Maiv haih caux jienv wuov cie mingh aqv, weic zuqc ziangh hoc jiex mi'aqv. Mbuo piatv jiex cie nyei fai? Mbuo piatv jiex ziangh hoc nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, taux setv mueiz, setv mueiz nyei hnoi se dongh hnangv cie ndaauv dingc jienv oix cuotv nyei ziangh hoc. Taux wuov se gorngv piatv nyei mienh piatv mi'aqv, maiv haih aengx goiv hnyouv aqv. Weic naaiv gorngv taux ndaangc cie cuotv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc daaih taux zuov jienv mbenc ziangx mi'aqv. Taux cuotv nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih maiv piatv. Fih hnangv nyei, taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, ndaangc Yesu oix daaih nyei da'nyeic nzunc, taux setv mueiz nyei ziangh hoc nor, mbuo oix zuqc mbenc ziangx zuov jienv. Mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo maiv gaengh sienx Yesu nor, oix zuqc ih zanc aqv, ih hnoi aqv, naaiv norm ziangh hoc aqv, goiv hnyouv nzuonx lorz Yesu, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Naaiv se zuov ziangx, mbenc ziangx mi'aqv. Taux cuotv nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih maiv piatv. Hnangv jangx mbuo maaiz ziangx oix mingh, liuz taux ziangh hoc mbuo mv piatv. Weic naaiv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv. Taux setv mueiz, se gorngv mbuo mbenc ziangx taux wuov fin-mienh daaih zorqv bun cing mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix, sienx Yesu nyei mienh, ei Ging-Sou nyei waac, taux wuov Tin-Hungh siou daaih hnangv nor bun nqoi. Mv baac zoux waaic nyei mienh maaih haaix nyungc eix leiz? Zoux waaic mv zeiz gorngv yiem baamh gen zoux waaic nduqc nyungc hnangv, naaic yietc zeiz nyei. Zoux waaic nyei mienh naaiv norm eix leiz ninh aengx gauh ndo deix naaic se hnangv naaiv. Eix leiz yiem Ging-Sou nyei nza'hmien nor, Ging-Sou funx hnangv naaiv. Mbuo mouz laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen se benx zuiz-mienh, benx mienh waaic mienh. Maiv gunv meih cuotv seix benx haaix fingx Janx, haaix fingx mienh, mv gunv meih yiem haaix norm deic-bung, mbuo yiem naaiv lungh ndiev Ging-Sou gorngv mbuo mouz laanh mienh se baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic zuqc Aa^ndam Ewaa jiez gorn zoux zuiz daaih, wuov Aa^ndam Ewaa nyei zuiz paanx taux mbuo lungh ndiev mienh. Mouz laanh mienh se maaih zuiz. Weic naaiv mbuo se benx mienh waaic mienh, dongh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Weic naaiv cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei siang maengc, cingx daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cingx daaih haih zoux duqv horpc. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh hnangv dongh Tin-Hungh funx gorngv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix. Mv baac mv sienx Yesu nyei mienh wuov deix, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh funx gorngv dongh maiv duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Taux setv mueiz, taux wuov norm ziangh hoc taux hnangv nor, zoux waaic nyei mienh oix zuqc zoi njiec domh douz-nzauc, njiec domh douz-nzauc gu'nyuoz, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx bun haic nyei dorngx. Naaiv se benx dongh maiv mienh, maiv maaih haaix dauh oix bieqc mingh yiem nyei dorngx. Se gorngv simv duqv, mbuo oix simv zeiz nyei saah? Mbuo laanh jiex mboux zeiz nyei saah? Mbuo zaqv liangx zaqv ndeic liuz mbuo buov liangx buov ndeic nyei ziangh hoc, maaih nzunc nor yie mbuo buov ndeic fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, douz hiaangx njunh njunh nyei oc. Buov ndeic nyei ziangh hoc douz za'gengh hiaangx, douz ziqv haic, maiv haaix dauh haih nitv fatv duqv, yiem fatv duqv. Naaiv se mbuo buov ndeic dungv douz ndongc naaic hiaangx, dungv ndongc haaix ndau wuov nyei hniev, ndongc naaic nyei gamh nziex. Mbuo laanh mboux nyei ziangh hoc ninh njungx njungx faaux guaax ndiangx zieqc jienv mingh zeiz hnangv, yietc nzong ndeic kungx benx douz hnangv. Ninh laanh mboux nyei ziangh hoc gamh nziex haic. Maaih nzunc nor yie nyei gorngx, yie jangx zuqc oc, yie mbuo buov ndeic diemv douz nyei ziangh hoc, mbuo diemv wuov ndiev ndoqv diemv jienv faaux oc. Liuz hnangv nor biaux douz ziangh hoc weic zuqc ninh hiaangx daaih oix zuqc biaux, weic zuqc ndau wuov ndeic naaic ninh yietv zaqv daaih naaic ninh maiv norm dorngx bingx cuotv liuz guaax zorng ndie dauh ninh maaih deix ndiangx zeiz hnangv. Yie mbuo diemv liuz naaiv gorx hnangv nor tiux faaux daaih liuz douz hiaangx daaih maiv zuqc mv hiuv duqv mbuo yaac haih haiz haaix dauh caux dauh gorngv waac. Tiux jienv faaux guaax, faaux jiex ndie dauh dongh maaih deix ndiangx nyiemz, mv baac mbuo buatc i ndiev mangc faaux douz hiaangx njunc njungx nyei faaux zeiz hnangv. Njungc-njungc nyei faaux daaih buatc đặc biệt faaux buangv nzengc. Mbuo ganh daaih yiem hnyouv hnamv, aav, hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, gamh nziex haic nyei orqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, douz zieqc baac nqa'haav maiv lauh nyei gorx-youz nyei jauv cuotv daaih. Wuov norm ziangh hoc mbuo haiz laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc ninh faaux jiex lomc mingh, bingx jiex lomc ndeic-dauh, aengx maaih deix nietv maaih deix ndiangx, douz yiem wuov mv nangc hiaangx, njoux maengc duqv cuotv. Mv baac se gorngv yiem wuov ndeic gu'nyuoz nor, hnamv daaih oix zuqc guangc maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se baamh gen nyei douz, dungv ndongc naaic gamh nziex. Mv baac se gorngv yiem deic nyuoqc gu'nyuoz nyei douz se gamh nziex haic nyei dorngx, meih mbuo haaix dauh haih oix yiem naaic nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv benx mienh guai mienh, mbuo ginv duqv nor mbuo mv mingh yiem naaic zeiz aqv. Mbuo ginv duqv nor mbuo yaac mv oix mingh yiem deic nyuoqc nyei douz gu'nyuoz. Mv baac maiv maaih za'eix, maiv maaih jauv jaiv se gorngv mbuo maiv ginv yiem dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo maiv ginv yiem dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc taux setv mueiz nyei hnoi, wuov norm ziangh hoc se maiv maaih ziangh hoc ginv aqv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun meih caux yie oix zuqc ginv sienx kaux Ziouv Yesu, dongh mbuo maaih ziangh maengc, mbuo goiv hnyouv, dongh mbuo maaih maengc, mbuo maaih qiex tauv nyei ziangh hoc naaiv se benx dongh mbuo haih sienx kaux Yesu. Weic naaiv taux Yesu daaih nyei hnoi, norm ziangh hoc se maiv maaih haaix dauh haih goiv hnyouv nzuonx duqv cuotv liuz yiem mbuo maaih ziangh maengc nyei ziangh hoc. Weic naaiv Yesu gorngv naaiv norm waac-beiv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se beiv borngz mungz njiec koiv. Tin-Hungh nyei kuv fienx zunh cuotv yiem 2000 jiex daaih. Ih hnoi yaac zunh jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv taux Tin-Hungh oix zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, weic oix bun mbuo Iu-Mienh haih bieqc hnyouv yaac goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, weic mv oix bun mbuo Iu-Mienh bieqc mingh yiem douz-nzauc douz-koiv gu'nyuoz. Wuov se benx mun haic nyei dorngx. Wuov se benx ndo wuov bungx-sing bungx-qiex nyiemv, ngaatc jienv nyaah diev kouv haic nyei dorngx. Douz-mbietc yietc liuz maiv daic, zanc-zanc buov jienv yiem nyei dorngx, benx gamh nziex haic nyei dorngx. Weic naaiv Tin-Hungh oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, dongh mbuo maaih ziangh maengc nyei ziangh hoc, liuz mbuo mv zuqc bieqc mingh yiem wuov deic nyuoqc gu'nyuoz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se benx dongh goiv hnyouv nyei hnoi. Ih hnoi se benx dongh mbuo oix fungx maengc bun Tin-Hungh nyei hnoi. Ih hnoi se dongh benx dongh mbuo oix guangc zuiz, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei hnoi. Ih hnoi se dongh mbuo mbenc mbuo nyei maengc weic maiv oix bieqc deic nyuoqc gu'nyuoz, mv baac mbenc mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei maengc, oix mbenc mbuo nyei maengc mingh caux Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh. Weic naaiv maaih nyei fai se gorngv maaih haaix dauh dongh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maaih haaix dauh dongh oix koi hnyouv bun Yesu bieqc daaih, oix mbenc meih nyei maengc weic mingh caux Tin-Hungh yiem, ih hnoi tov meih hnangv naaiv daux gaux caux yie orqc. Bun Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv. Ih hnoi meih oix zuqc ginv. Mv gunv meih mv duqv ginv sienx Yesu, bun cing meih ginv mingh yiem deic nyuoqc. Taux wuov norm hnoi maiv maaih ziangh hoc ginv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv maaih ziangh hoc bun mbuo haih ngaih, weic zuqc se gorngv mbuo ginv ih hnoi mbuo ziouc duqv. Se gorngv mbuo mv ginv ih hnoi, njang hnoi mbuo jiex seix mbuo guangc mbuo nyei maengc, mbuo mv duqv ginv ih hnoi, njang hnoi taux ziangh hoc mbuo oix zuqc mingh yiem deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo oix zuqc ginv dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Maaih nyei fai mienh muoz-doic, haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu, dongh oix ginv sienx kaux Yesu nor, yiem hnyouv hnangv naaiv daux gaux caux jienv yie. Mv baac dongh sienx liuz Ziouv Yesu nyei, bun mbuo ginv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh ndo wuov zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, muangx haiz Ging-Sou nyei waac, yie oix koi hnyouv bun meih zoux Ziouv gunv yie nyei maengc. Koi yie nyei hnyouv zipv Yesu benx yie nyei Njoux Ziouv, weic mbenc ziangx yie nyei maengc, weic zuqc yie maiv oix bieqc mingh yiem deic nyuoqc gu'nyuoz, weic zuqc taux setv mueiz yie oix caux Tin-Hungh yiem. Weic naaiv Ziouv aac, ih hnoi yie tov koi yie nyei hnyouv bun meih bieqc daaih dorh yie, gunv yie nyei ziangh maengc. Tov zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Tov guangc yie nyei zuiz. Tov nzaaux nzengc yie nyei maengc, nzaaux nzengc yie nyei zuiz, benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv orqc. Mv baac mbuo haih jiu tong doic yiem Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tov orn hnyouv mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh orqc, bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc nor, gunv bungx dingc hnyouv taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo duqv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo duqv ginv caux Tin-Hungh yiem. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. yaac maaih la'kuqv. Ziouv nyei Ging-Sou gorngv jienv hnamv ndongc haaix yaac gengh ziouc longx. Ziouv gengh hnamv yie, njoux yie zingh guangc ninh maengc, njoux yie ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv laengz nyei zien ngaengc waac. Hnamv Ziouv gengh hnamv yie nyei maengc, maiv gunv yie se zuiz-mienh, ninh gengh hnamv yaac korv-lienh yie. Yesu mbuox yie, maiv duqv zuov guangc ziangh hoc, faanh yie guaix hnyouv zipv ninh, ninh haih dorh yie nzuonx tin-dorngh. Hnangv haaix nor Ziouv nyei waac gengh longx nyei, zien gauh maiv maaih dorngx baaix, dingh yaac gengh Ziouv waac gengh gauh. Singx Lingh yiem hnyouv njien-youh hnoi-hnoi muonz-muonz, Ziouv gengh maiv haih guangc yie, ninh hnamv yie norm-norm ziangh hoc. Yie gunv ziepc zuoqv hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun yie, sueih yie ganh nyei zien sienx fim. Hnangv yie yaac maaih win-wangv Ziouv corc korv-lienh, faanh yie bungx hnyouv bun Ziouv, fungx yie maengc bun Ziouv goux yie. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youc Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.